Dikh, e phirja be melaleja. Džan kozom skupa akala šeja. Tu čorolo inan, tu akala pare ko suno našti te dikhe. Izvini, ama tuke na dikhlum tut. Izvini. Savo biladžako narodo isi e. Sa odola thana isi, uzal mande baš alo te bešel. Buyurun, pizza gotov. Šuži pica, ha? Savo manuš biladžako. Ozbiljno, bravo. I posledno pica da kale. Savo biladžako manuš be inan tu. Savo manuš be inan tu be, melaleja be. Tu izgleda bokhalo inan, ka ulava pe ekvaš? Abe biladžakea be. Me platinđum me parencar akija pica, mandar mi pica hasa, mancar mangea te ulave mi pica. Abe čorovin be, dža be ćer buti be, ćer te pare, zaradin te pare be. Ma dža e narodoskoro maro te has agjaar. Pa akava hine mo maro so tu halan be, idiot be. Ake ti pica gotov. A, na, akija nane mi pica. Me već mi pica dobinđum. A, na, akija tikli pica, odoja ine lesi. Izvinina tuke but. Mislinđum me taro mo maro hava, ama ustvari taro to maro halum. Hem but mange ladžao so ponašisailum lošno tuja. Tu džanđan so akava hine to maro, tu džanđan so hava taro to maro, ama lafi mange na vaćerđan. Me uvredinđum tu čak, a tu palem jekh kotor mancar manglan te ulave čak. I pica ko ekvaš mancar manglan te ulave. Šaj te pučav tu sose ađar ponašisajlan mancar šukar. Hem ako me uvredinđum tu, tu palem mancar šukar ponašisajlan, jekh kotor maro mancar ulavđan. Šaj te džanav sose. O pejgamberi alejhi salatu ve selam vaćerđa: Ako ulavea o maro nekasa, o Allahi dželle šanuhu ka bičhali bereketi ki dija sofra. A me divenca na hava maro. Hem avdive ki tu haljan tari akija sofra mancar akate. Me džanđum ka ovel ma bereketi hem ka čalovav. Ako i agjaar, mo phral, me da mangava mo maro te ulavav tuja. Bujrum, mo phral. Bujrum zajedno te has.